Комиысь волонтёръяс нуисны гуманитарнӧй отсӧг лунвыв группировкаӧ пырысь солдатъяслы. Шоныд кӧлуй, сёян-юан, лекарствояс. Ставыс тайӧ ёна колӧ фронтлы. Землякам с Республики Коми большой привет. Благодарю за помощь, оказанную гуманитарную. Вот. Привезли, доставили. Вот сейчас перегрузили всё. Вот. И ребята также очень будут благодарны за те же самые души. В прошлый раз привозили их, очень им понравилась, удобная штука. Вот. Печь, дизельный генератор привезли. Очень поможет он и заряжать те же самые батареи, и мавики, не мавики, там вот эти все моменты. И те же самые телефоны для работы. Вот. Также, ну и продукты, сладости, конечно. Сэк кості Ухтаысь волонтёръяс лӧсьӧдчӧны мӧдӧдны миян боечьяслы нӧшта кык машина. Чиньявӧрӧкысь гозъя Виталий да Татьяна Бойко важӧн нин отсасьӧны фронтлы. Виталий Фёдорович прӧст кадӧ дзоньталіс важся ЛуАЗ. Ӧні тайӧ вына машинаяс кутас служитны миян солдатъяслы. А Татьяна Ивановна чукӧртіс став колана кӧлуй да эмбур. Нӧшта машинаӧ пуктісны содтӧд кӧлесаяс, инструмент, дзебсян везъяс, а сэсся волонтёръяс отсӧгӧн ыстісны Херсонскӧй обласьтӧ. Миян боечьяс аттьӧалісны бур сьӧлӧма гозъяӧс. Регыд фронтлы ыстасны нӧшта кык машина.